chwyddio. Diolch yn idio Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac yn cyflwyno roedfa i ti ac yn gofyn i ti fendithio bob ran o roedfa. Bydd y di yma yn ein plith ni ac yn ein nerth i ni dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyd felly lawr yn nerth yr ysbryd glân. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau yn gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 365, 365. Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. 365 gen i sefyll i'w chanu. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd.
Bydd yn cwrgweddi misol sy'n cael ei chynnal ar y dryden nos Iau o bob mis yn cael ei chynnal Ebrill yr 15, Ebrill 16. Fe fydd ein gwasanaethau Pasg yn cael ei chynnal ar yr ail o Ebrill, felly dydd Iau, yr ail o Ebrill. Yn y bore fe fydd gwyl y Pasg i blant yn cael ei chynnal rhwng 10 a 12. Ac yna, yn yr hwyr am hanner awr wedi 7 ar y nos Iau yr ail o Ebrill, fe fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu yma yn y capel. Yn gobeithio fydd y cerdiau yn cyrraedd y bore fori, felly fe fyddwn ni eisiau dosbarthu rheina ac yn gweld pa ysgolion fydd yn barod i rhoi y cerdiau yma i'w disgyblion. Felly os ydych chi ag unrhyw gysylltiadau neu nabod unrhyw un fyddai'n gallu cymryd y cerdiau, yna os allwch chi gael gair gyda ni ar y diwedd ac yna ni drefnu bod y cerdiau yn cael ei dosbarthu. Felly mae eisiau ni dosbarthu'r cerdiau i gwyl y Pasg i blant yn ystod rhwng dydd Llun a dydd Iau, achos mae yna ffordd mewn swydd ar y dydd Gwener, felly mae eisiau nhw fod yn yr ysgol cyn dydd Iau. Bydd y hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad cael ei chymryd, ni canu canu'r emyn rhif 34, yn eistedd i ganu hon, emyn rhif 34, does gyffeleb iddo ef ar y ddeiar yn y nef. Emyn rhif 34. Bydd naw'n darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 130. Salm 130. O'r dymder y llefais arnat o arglwydd cliw fy llefain, ystyried y glistiau wrth lef yng ngweddiau, os creffu ar anwireddau arglwydd pwy a saif, ond y mae gyda thi faddeuant fel y ddofner. Disgwyliaf am yr arglwydd, disgwyl fy enaid ac yn ei air ef y gobeithiaf. Fy enaid sydd yn disgwyl am yr arglwydd yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore. Disgwyliad Israel am yr arglwydd, oherwydd y mae trigaredd gyda'r arglwydd ac aml ymwared gyda gef. Ac efe a wared Israel oddi wrth ei holl
anwireddau. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am gyfle arall i ddod ger bron dy orseddfaint ac yn diolch mai gorseddfaig o ras yw hi. Dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn o ras. Dy fod yn Dduw sydd yn hir am aros ac yn llawn trigaredd. Ac yr wyt ti yn gwrando ar ein cri ac o Dduw mae'r ffaith dy fod ti yn gwrando ac yn ein clywed ni yn rhyfeddod yn ei hun. Ond nid yn unig yr wyt ti yn ein gwrando ni, rwyt ti yn ein gwahodd ni i alw ar dy enw di ac yr wyt ti yn gostwng dy glist i ymateb i'th blant o Dduw. Yr wyt ti yn gwrando ac yn ateb gweddiad y bobl. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau o'r newydd bod y sicrwydd hynny gennym dy fod ti yn ein clywed ni, dy fod ti yn ein gwrando ni ac hefyd dy fod ti yn ateb dy blant wrth i ni alw o'r dymderoedd yr wyt ti yn clywed ac yn gwrando ac yn ateb. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti fadden ni nad ydyn ni yn galw yn fwy aml, nad ydyn ni yn troi at y ti yn gyson trwy gydol y dydd. Helpa ni fod yn rai sydd yn cymdeithasu â thi yn wastadol trwy gydol pob dydd o Dduw y bydd ein celonau'n aml yn llygaid yn dyrchafu i'r mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Nertha ni o Dduw i godi'n golygon tuag at y ti yng nghanol anhawsterau'r byd yma, yng nghanol y temptasiynau a'r digalondyd sydd yn ein gwynebu ni yn aml o Dduw. I ni yn gweddio ar i ni troi ein golwg at y ti yn gwybod fod pob dim yn dy ddwy law di, dy fod ti yn rheoli pob dim, dy fod ti yn gofalu am dy blant ym mhob sefyllfa. Pa bynnag mor ddyrus yw y sefyllfa, rwyt ti yn gofalu, yn darparu. Mae pob peth yn cydweithio daioni i'th blant, y rhai sydd wedi cael ei galw gen y ti. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, yn helpu ni gofio hyn, pan mae'r un drwg yn sibrwd i ni ac yn ein temtio i ddigaloni. I ni yn gofyn i ti o Dduw, i'n helpu ni gofio y gwirioneddau yma, ein bod yn eiddo i ti, ac nad oes na lle mwy diogel nag hynny. Ac felly o Dduw, y byddwn ni yn ceisio byw bywydau o fawl ac o ddiolchgarwch i ti am dyroddion dyddiol i ni fel dy blant, am dy galondyd i ni, am yr ysbryd glân sydd yn ein cadw, yn ein nerthu ni ac yn ein harwain ni. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am yr hyn a wnaeth trosom ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y bydde ti yn helpu ni fod yr hyn y dylsyn ni fod. Yn ystod y dyddiau yma sydd yn dod yn awr, i ni yn gweddio ar i ti'n helpu ni yn yr wythnos yma o'n blaenau ni, i fyw i dy blesio di. I ni yn gweddio am ein gwlad yn ystod y dyddiau sydd yn dod, ar i ni cael gweld newid mawr ar fyd yn ein gwlad. I ni'n gofyn i ti ddychwelyd i'n plith. I ni'n gwybod o Dduw mewn eiliad o'r wyt ti yn gallu trawsnewid yr holl sefyllfa. O'r wyt ti'n gallu dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar i ni agosau at dyddiau tebyg unwaith eto. Y byddwn ni'n gweld ysbryd yn dwy'n pobl at y ti dy hun. Y bydde ti yn dod â phobl o'i tywyllwch i oleini yr efengil. I ni yn gofyn am yr rhai sydd wedi dwrtho ti tro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn, yn gwybod ei bod yn dy wrtho ti, yn codi dyrnau i dy wyneb di. I ni yn gofyn o Dduw ar ei ti ei llorio nhw gyda'r air di ac gyda'r bresenoldeb. Ac wrth iddynt cael ei llorio, y byddant yn cyffesu eu pechodau ac yn edifarhau ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn credu fod ysbryd i yn abal i wneud hyn oll ac yn gofyn i ni cael gweld ysbryd ar waith unwaith eto. A gweithio ni'n plith yma, i ni yn gweddio ar i ti nerthu bob yr un ohonom. I ni'n gwybod o Dduw gwendid corfforol sydd gan bob yr un ohonom. Mae'r blinder corfforol yn aml yn ystod y dydd ac yn y pnawn. I ni'n gwybod pa mor anodd yw hi, ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i rhoi y nerth corfforol sydd yn dod o ddifri. Nerth i wrando ar dy air a nerth i dyfoliannu di ac i geisio ac i ddyrchafu dy enw di. Felly o Dduw, tyd lawr i'n plith a nertha'n hoedfa, nertha pob un ohonom yn yr oedfa hon i dy ddyrchafu di. Helpa ni o Dduw i dyfoliannu di gyda'n holl berson. Felly, bendithio'n hamser nawr a diogela ni rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch chi ni ganu emyn rhif 250 a 252 o tyred un iachau garedig ysbryd, tydi sy'n esmwythau blinderau bywyd. 252 gyda ni sefyll i'w chanu. Daw yn testyn o'r salmau, Salm 130 ar bedwaredd adnod. Salm 130 adnod 4, ond y mae gyda thi faddeuant fel y ofner. Ond ydyw yn rhyfedd sut mae un gair yn gallu trawsnewid sefyllfa. Chi siŵr o fod wedi cael y profiad yma. Rhywun yn dod ac adrodd rhyw hanes i chi, rhyw ddigwyddiad. Falle'n dod gatre o'r ysgol neu o'r gwaith ac yn dechrau rhyw stori, rhywbeth sydd wedi digwydd. Ond i chi ddim yn gwybod beth yw diwedd y stori ac mae rhaid i fi gyfadde, dwi'n aml iawn yn torri ar draws a dwi'n dweud rhywbeth fel hyn, odi yn ddiwedd hapus a'i pheidio. Achos mae yna rhai aelodau o'n teulu ni sydd yn licio dweud yr hanes ac mae'n cymryd tua 10 munud i gyrraedd y diwedd. Ac yn ystod y 10 munud yna, i chi'n llawn
pryder yn meddwl oes na drwbl, oes na broblem, oes na anhawster. Dwi ddim yn gwybod, allai ddim dweud o'r wyneb beth yw'r sefyllfa, ac mae'r calon yn dechrau curo, ac chi'n dechrau teimlo chydig bach yn boeth, ac chi'n meddwl le mae hwn yn mynd, achos chi'n clywed yr adroddiad yma, chi'n meddwl ble mae yn mynd. Ac yn aml iawn, i chi gorfod gofyn, please, beth yw'r diwedd. Ac pan mae rhywun yn dod at ryw saib yn yr adroddiad, ac mae'r gair bach ond. Maen nhw'n dweud rhywbeth hir ac yn llawn trwbl, llawn tristwch efallai neu problemau, ond mae'r gair ond yn dod. A sydd gyda'r gair bach ond yna, mae yna lygedyn bach o leini, mae yna obeth, ac efallai fe gewch chi rhyw bychiad o ryddhad. Chi'n teimlo, mae yna ond yna. Ni'n clywed yn newyddion trist yma, ond mae yna ond. Yr holl amser yna, o'ch chi'n dymuno clywed y gair. Chi'n gwybod be, efallai bod yna rhywun yma heddi, neu rhywun yn gwrando, efallai daw'r gair bach ond yma yn air a fydd yn dod â llawenydd i'ch enaid chi. Mae'n od sut mae un gair yn gallu newid pethau, ond mae'r gair bach yma yn air pwysig yn y salm hon. Adnod gyntaf, o'r dymder y llefais arnat o arglwydd, arglwydd cliw fy llefain, ystyried y glistiau wrth lef yng ngweddiau, os creffi ar anwireddau arglwydd, o arglwydd, pwy a saif, ond y mae gyda thi faddeuant, fel y ddofnir. Ond y mae gyda thi faddeuant. Yng nghanol y dymderoedd a'r tristwch, a'r pryder, a'r ofnau, mae'r gair bach ond yna yn trawsnewid yr holl salm. Ac mae yn dod ar ryw lygedyn bach o leini. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y dymderoedd yma, sydd yn cael ei ddisgrifio gan y salmydd yna'r maddeuant, ac yn olaf yn drydydd y gobaith. Wel, yn gyntaf, y dymderoedd yma, adnod 1 o'r dymder y llefais arnat o arglwydd. Mae'r ysgrythyr yn dysgu ni'n ddigon clir fod pob un ohonom ni yn y dymderoedd. Dyma yw'r broblem, mae'r rhai yn ymwybodol o hyn, ac efallai bod yna rai yma yn ymwybodol o hyn, fod eich bo chi yn y dymderoedd, ond y mae'r mwyafrif, dyn nhw ddim yn ymwybodol o'r dymderoedd, hyd yn oed os ydyn nhw yng nghanol pryderon bywyd, mi fydden nhw'n dweud bod bywyd yn galed, ond dydyn nhw ddim yn deall mawredd y dymder yma nhw ynddi. Falle maen nhw'n edrych ar eu problemau, dim ond fel problemau pob dydd yma gan bawb, problemau ariannol, problemau swyddi, problemau teuluol, ac yn y blaen, iechyd efallai, ond dyna yw'r lefel y dymder yma nhw'n meddwl amdano, ac mae pob un ohono ni'n gwynebu rhai pethau felly, rhai mwy nag eraill, ac efallai bod nhw'n meddwl, wel, mae hwnna'n rhyw fath o dymder, ond dyna gyd yw e. Dyn nhw ddim yn gweld y dymder yma nhw ynddi go iawn. Dydyn nhw ddim yn ymwybodol, ac efallai yn ddigon hapus yng nghanol yr holl bethau maen nhw'n ei gwynebu. Maen nhw'n byw, parhau i fyw fel pe na bai yno ddiw. Ond nid yw hwnna'n wir, ond nid yw'r mwyafrif o bobl. Falle beth chi'n mynd nôl hanner canrif yn ôl, neu canrif yn sicr yn ôl, mi fydde pobl yn byw fel pe bai na ddiw, yn parhau yn ei drygioni, ond mi fydde na ryw barch, mi fydde na ryw ofn o ddiw, siwr o fod yn ein glad ni, mi fydde yna ryw ymwybyddiaeth bod yna ddiw, ac felly bydd yna ddal nôl tipyn. Mae'n ambell i le, dim yn bob lle, yn y tywyllwch, gyda'r nos, tu nôl rhyw gornel, mi fydden nhw'n ymdrybeiddi mewn pechod, ond yna ar wyneb yr peth, mi fydden nhw'n dongos bod na ofn. Mi petai rhywun yn dod i'r capel, mi fydden nhw'n ymwybodol fod rhaid bihafio yma. Mae rhaid fod yn barchus yma. Ond dyw hwnna ddim bellach, dydy pobl ddim yn ystyried o mewn i fan hyn, fel rhywbeth sy'n rhaid i nhw fod yn ymwybodol bod na ddiw. Ac felly blynyddoedd nôl, mi fydden yna rhywbeth bydde pobl yn ymwybodol, mae rhaid i ni fod yn ofalus. Ac bydd yn ofni'r goblygiadau eu bywydau. Ond erbyn hyn, mae pobl yn byw fel pe bai na yr un Duw yn bodoli. Fel pe na bai atebolrwydd am eu bywydau. Maen nhw'n byw fel nad oes tragwyddoldeb, ond nid yw'n wir, mae'r mwyafrif o bobl yn byw fel nad oes na dragwyddoldeb. Maen nhw'n credu y byddwch chi'n byw ar y ddaear, a pa bynnag mor hir fyddwch chi ar y ddaear, dyna fe.
Ac pan y byddwch chi'n anadlu'ch anadl olaf, mae dyna fe. A maen nhw wir yn credu, yn gwbl groes yw ysbryd nhw, yw creadigaeth nhw. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Does dim un ohonoch chi fan hyn yn disgwyl, yn meddwl bod yr marwolaeth yn mynd i ddod, achos mae'n rhywbeth sydd yn estron i ni. Ac i bwynt, byddwch chi'n gallu dadle, mae un o'r rheswm am hynny yw dydy'r enaid ddim yn mynd i farw. I ni gyd yn gwybod yn ein pen y bydd y corff yn marw, achos y mae'r dirywiad yn amlwg yn diwedd. Drwchwch chi ar llun ohona un ohonoch chi 20, 30, 40 mlynedd yn ôl, ewch ymlaen degawd bob tro, i chi'n gweld y dirywiad, i chi'n gweld yr heneiddio, chi'n gweld lliw y gwallt y newid, ac yna mae'n 20 mlynedd to, os byw ac iach, yna fe fydd y dirywiad. Mae'n amlwg i bawb fod y corff yn mynd i farw, ond does dim un ohono ni'n teimlo fod yn mynd i ddigwydd, oherwydd ni fydd yr enaid yn marw. Ond y mae'r byd yn byw fel pe na bai y tragwyddoldeb. Maen nhw'n byw fel petai, wel, pan farwa i, dyna fe. Ac felly, nid oes atebolrwydd. Does dim eisiau poeni am hynny. Does dim dydd y farn yn ôl y byd, ac felly gewn ni fyw fel ac yma ni. Felly, cyn ei bod yn byw yn ôl deddf gwlad, maen nhw'n ddigon bodlon i byd. Dyna'r lefel, mae pobl yn meddwl, wel, dwi'n cadw at y deddf gwlad, at y moesau felly, ac felly dyna gyd sy'n rhaid fi ofalu amdano. Dyn nhw'n gweld unrhyw berig. Ac os yn ceisio dweud wrthyn nhw, mae oedfa Pasg yn dod i fyny gyda ni, faint fydd yn dod, os na fydd yr ysbryd glân yn gweithio'n rhyfeddol, dwi ddim yn disgwyl rhyw lawer. Nawr, rowch chi'n ôl hanner canrif yn ôl, mi fyddwch chi'n gallu disgwyl tipyn yma, fyddwch chi oedfa Pasg, David Morris yn pregethu. Mi fyddwch chi'n disgwyl y lle yn weddol llawn lawr llawr, os na dan loft hefyd, hanner canrif yn ôl. Ond erbyn heddi, os nad yw'r ysbryd ar waith yn rhyfeddol, yna fyddwn ni yn llai nag un i fan hyn, siwr o fod, neu falle ambell un fwy. Fi na ddim llawer yma, oni bai fod yr ysbryd yn gweithio rhywun nawr, a dyna i'n gweddi ni bod yr ysbryd yn mynd i fod ar waith. Ond yr hyn fyddwn ni'n dod ar draws yn ystod yr wythnos nesaf, rhoi gwahoddiad i rywun i'r oedfa Pasg, ac yn dweud bod yna bregethwr gwadd gyda ni. A fyddwch chi'n gweld y llenni'n dod lawr. Byddwch chi'n gweld e? Dwylo fyny. Byddwch pwnc yn cael ei newid. Neis iawn, cerdyn pert iawn. Sut gafoch chi'n le? Gafoch chi awnad i'r graffu maen nhw wedi gwneud yn pert. Dyna'r ymateb dwi'n gael yn aml. Lle chi'n cael hwnna? Gai enw'r cwmni sydd wedi gwneud e? A ni'n mynd ar hyd y trywydd yna. Does dim ystyriaeth. Fe ddoi wrando ar y peth pwysica allai glywed yn fy holl fywyd. Dyn nhw ddim yn dweud yna, diolch yn fawr i chi am gyfle i glywed y newyddion da. Na, dim dyna fydd i. Mae pobl yn codi'r llenni fel bethau, yn tynnu nhw lawr dros eu llygad nhw. Cadwch draw. Dwi'n ddigon hapus. Maen nhw wedi dallu'n llwyr gan bechod, neu cyflwr o farwolaeth ysbrydol, ac mae'r un drwg yn ei dallu nhw, yn ddyddiol. Mi bydd pobl yn ddigon parod mynd trwy 20, 30, 20, 160, rhai mewn i 70. Dyma'r tristwch, y rhai sy'n mynd i 70, mewn i 80, mewn i 90. Ac yn parhau yn ei styfnigrwydd nhw. Ac bob dydd yn agosau at dragwyddoldeb ac yn dweud, dwi'n ddigon hapus fy myd. Maen nhw yn dyfnderoedd, ond dyn nhw ddim yn sylweddoli ni. Dyn nhw ddim wedi weld e. Rheswm dyn nhw'n mynd i weld e, maen nhw'n ddall. Maen nhw am fod yn ddall, ac yma nhw'n ddall, ac mae'r un drwg yn ei cadw nhw'n ddall. Dyna i chi ddyfnder. Does dim dyfnder gwaith na ddim gweld bod chi yn y dyfnder. Does dim cyflwr fwy triennus na hyd yn oed fan hyn. Dim byd gwaith, mae'n ddigon gwael edrych mas fyna. O'n i'n gyrru lawr y lôn y fawr, just tu hwnt i'r lôn yma ychydig yn ôl. Ac o'n i'n mynd draw na ac roedd bywyd fel unrhyw ddwrnod arall. Ac gan i fod i'n braf, y ffenestri lawr ar gerddoriaeth yn pwndio allan o geir, pobl yn cerdded mewn i'r tai bwyta, dod mas o'r siop fan hyn, ac yn byw fel pe na bai na ddiw. Fel nad oes ots am dragwyddoldeb. Dyna fel maen nhw'n byw. Maen nhw yn y dyfnderoedd, ond dyn nhw ddim yn gweld bod nhw'n dyfnderoedd. Mae hwnna'n drychinebus. Ond beth sy'n fwy drychinebus yw chi fan hyn. Mae yna rai fan hyn sydd ddim yn gweld bod chi yn y dyfnderoedd. I chi'n ddigon balch yn eich bywyd. Chi'n edrych nôl dros eich bywyd ac i chi'n meddwl, dwi wedi byw bywyd ddigon da. Fe fi Dyw, os na Dduw, yn ddigon bodlon na fi, ac dwi'n mynd i gario ymlaen fel ag yr wyf.
Na dyna i chi dymder. Does dim gwaith na dymder felly. Ond, dwi ddim eisiau treulio amser yn disgrifio chi. Ein gweddi yw y bydd yr ysbryd yn agor eich llygaid. Ond dwi eisiau siarad â pobl eraill yma heddi. Efallai bod na rhywun yma sydd yn ymwybodol o'i cyflwr. Efallai bod chi wedi bod yn gweddio'r weddi o ddiw graslon agor llygaid fy enaid i weled fy angen am waredwr. Efallai bod chi wedi gweddio'r weddi. Chi wedi gofyn i ddiw i ddangos i chi eich cyflwr. Ac a yw Duw wedi agor llygaid eich enaid chi? Oes na rhywun yma sydd wedi cael y llygaid yna wedi agor? Ydych chi wedi dechrau gweld eich cyflwr? Ac ydych chi wedi gweld y pydew i chi ynddi? I chi'n gweld eich bywyd am beth yw e? Chi'n gweld eich gweithredoedd da am beth yw nhw? I chi'n gweld eich gweithredoedd drwg am beth yw nhw? Ac chi'n gweld mai bryntni'r cyfan ac chi'n gweld pydew i chi ynddi? A chi wedi gweld y dymderoedd i chi wedi cyrraedd? Mae'r salmydd yn y dymderoedd yma oherwydd i bechod. Dyna beth sydd wedi peri bod y salmydd yn crio fel ag y mae e. Mae e yn y dymderoedd oherwydd i bechod. Dyn ni'n sôn am amgylchiadau nawr. Mae'r dymderoedd felly i gael yn does. Mae rhywun yn gallu colli swydd sydd yn ei taflu i'r dymderoedd. Mae rhywun yn gallu cael newyddion drwg am ei iechyd sydd yn ei taflu nhw i'r dymderoedd. Mae nhw'n gallu cael problemau teuluol sydd yn ei taflu nhw'r dymderoedd. Ni'n sôn am rheini. Mae rheini'n dymderoedd eraill ac yn dymderoedd sicr. Mae nhw'n rhoi anodd i wynebu. Ond i ni'n sôn am dymderoedd oherwydd pechod. Pechod sydd wedi achosi'r salmydd fod yn dymderoedd. Pechod, allech chi ddadle, beth yw'r dymder yma? Wel, falle allech chi edrych fel hyn, bod y salmydd yn y dymderoedd yn gyntaf oherwydd pechod o ran ei gyflwr. Mae'n gwybod mai pechadur yw e. Nid sôn am bechodau nawr, am ei natur bechadurus. Mae ei gyflwr yw fod yn bechadur. Fe ganwyd e'n bechadur. Ac mae'r peth naturiol iddo fe wneud yw pechu. Mae wedi gweld hyn ac mae e wedi taflu fe mewn i'r dymderoedd. Mae e'n gweld ei gyflwr yn bechadurus. Ers genedigaeth. Mae e'n dweud, dwi'n yn sôn am ryw bechod, rhywbeth cas dwi wedi dweud, neu rhywbeth dwi wedi feddwl, na dim byd felly ar y cychwyn. Mae e'n dweud, dwi yn bechadur. Beth bynnag dwi yn ei wneud, mae e wedi cael ei lygru gan bechod. Mae'r peth fwyaf naturiol iddo fe ddewis yw y llwybr pechadurus. Os oes ganddo ddewis, fod yna gogwydd tuag at bechod bob tro. Mae yna atyniad at bechod. I chi wedi gweld sut mae magnet yn atynnu metal. Ond nid yna ddisgrifiad ohono ni. Mae'r bywydau ni yn cael ei atynnu at bechod. Mae'n anhygoel. Mae e'n digwydd heb i ni feddwl. Does dim rhaid i ni eistedd lawr ystyried yn llwybr ni fan hyn ac meddwl beth dwi'n mynd i wneud. Y peth cyntaf a ddaw i feddwl yw yr atyniad yna tuag at bechod. Mae'n cael ei ddenu ato lot rhy aml. Ac mae'n gweld y dymderoedd mae ynddi. Ond hefyd allech chi ddadle yn achos y salmydd y mae e wedi gweld y dymderoedd yma oherwydd pechodau penodol hefyd. Nid oherwydd yn unig oherwydd mae wedi deall ei fod yn bechadur o ran ei gyflwr, o ran ei natur, o ran ei enedigaeth, ond nawr o ran pechodau penodol. Fe ddaw i gof efallai, pechodau ieuenctid. Chi sydd yn ifanc nawr, falle ddim yn gwybod lot am hwn, ond falle bo chi, falle yn eich ieuenctid, chi'n cofio nôl i bechodau pan oeddech chi'n ifancach. Ond wrth i chi fynd yn hun, fe ddaw i gof pechodau'r ieuenctid. Ond gonid yw'r rhain yn gallu taflu'r enaid i dywyllwch pan ych chi'n cofio y pethau a wnaethoch chi, neu addywedoch chi, neu eich dymuniadau chi. Chi'n bod yn aml iawn, efallai bod chi ddim wedi cael y cyfle i bechu ambell i bechod, ond oeddech chi'n dymuno cael y cyfle. A dwi ddim gwahanol nag yw, achos roedd yn y galon, ac felly y dymuniad am y peth, neu petai chi wedi cael y cyfle, eich bod chi wedi manteisio ar y pechu, eich bod chi wedi pechu, ac onid yw hwnna yn rhywbeth sydd yn eich taflu chi i dywyllwch euogrwydd am bechodau ieuenctid. Mae'n y dymderoedd oherwydd efallai ei gyflwr presennol ac yn gweld fod pechod yn teyrnasu nawr. Felly nid yn unig yn gweld ei gyflwr
o enedigaeth i natur bechadurus. Nid yn unig bod yna bethau yn dod i'w gofe, ond nawr mae'n edrych ar y presennol ac mae'n gweld y mae pechod hyd yn oed yn teyrnasu. Y mae yn dod i fewn o dro i dro, falle bod yn y dyfnderoedd nawr, mae'n dweud sut mae hwn yn bosib? Y mae pechod yma nawr efallai, ac hefyd mae'n falle meddwl am y dyfodol. Mae'n gweld, wel, mae pechod mor bwerus, y mae temptasiwn mor bwerus, ac y mae hi'n gweld y dyfodol, ac y mae wedi cael ei daflu i dywyllwch y dymderoedd yma. Mae'r digalondyd yn dod, efallai bod wedi cael ei lenwi ac anobaith. Mae'r dymderoedd yma yn ganlyniad efallai i ofn canlyniadau pechod. Falle dyna beth yw'r dymderoedd. Nid pechod yn ei hun, ond ofn canlyniadau pechod. Falle bod rhai wedi dod i weld difrifoldeb eu pechod, ond hefyd gweld mae gelyniaeth ydyw yn erbyn Duw, ach bod wedi torri cyfraith Duw, ac felly y daw ofn canlyniadau eich pechod. Mae hwnna'n dymder yn diwedd. Unrhyw un sydd yn Gristion yma, fydden nhw wedi profi'r rhain i gyd. Ac mi fydden nhw'n gwybod beth yw'r dymder o fod yn ofni Duw a barn Duw a canlyniadau torri cyfraith Duw. A bod yn rhaid fod yn atebol ger bron Duw. Mae hwnna'n dod â gofn. Mae hwnna'n eich taflu chi'r dymderoedd. Ac mae'r dymderoedd yna mor ddwm. Does dim, i chi'n teimlo, does dim help, does dim gobeith. Beth fedra i wneud? Dwi jyst yn gweld, nag i dwi'n gweld yw pechod. Adnod 3, os creffu ar anwireddau arglwydd, arglwydd pwy a saif. Mae'r salmydd yn gwybod fod Duw yn gweld ac yn clywed ac yn deall pob dim, bod Duw yn gwybod beth yw pob un cymhelliad am bob un gweithred, a bod y salmydd yn deall hyn, mae Duw yn holl a lluog ac mae'n gweld pob un gweithred a pob un cymhelliad. Felly hyd yn oed ein goreion fod Duw yn gweld pam i ni wedi gwneud y pethau da hynny. Ac felly mae'r ymwybyddiaeth yma gan y salmydd bod ei weithredoedd gorau fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Mae wedi gweld e. Mae'n gwybod pa obaith sydd i unrhyw un sefyll ger bron Duw. Dyna fel mae'r salmydd, dyna pa mor ddwfn yw'r dymder yma. Mae'n gweld pa obeth sydd i unrhyw un sefyll ger bron Duw. Mae'r Duw yn Dduw sydd yn holl a lluog, ei fod yn gyfiawn ym mhob agwedd o'i berson. Mae'n debyg i y salm gyntaf adnod 5. Am hynny, yr aniwiolion ni safant yn y farn, na phechaduriaid yng nghynulleidfa y rhai cyfiawn. Mae'n debyg i'r adnod yma, os creffu ar anwireddau arglwydd, arglwydd, pwy a saif, pwy sydd yn gallu sefyll? Nid oes un peth gallwn ni wneud, dim un o ymdrechion dyn yn ddigonol i fodloni Duw. Falle eich bod chi wedi bod yn ymdrechu a llusgo chi'n i fyny allan o'r pydew erchyll. Mae yna rai sydd ddim yn gwybod bod nhw'n y pydew ac maen nhw'n ddigon balch a hapus i byd. A dyn nhw ddim yn mynd i trio dim byd, maen nhw'n llawn balchder o'i gweithredoedd da. Ac yn y pydew fyddan nhw yn camu i dragwyddoldeb yn y pydew. Ond mae yna rai yma sydd yn gwybod am y pydew ac maen nhw'n trio i gorau i wella hun. I ddringo allan o'r pydew erchyll yma. Chi wedi gweld eich bryntni ac chi'n ceisio gwella eich hunan a chi'n ceisio crafu lan yr ochrau ond chi'n llithro lawr. Mae gweithredo da. Chi'n meddwl, wel, os na i geisio fod yn berson gwell, efallai bydd hwnna'n helpu fi ddod allan o'r pydew erchyll yma ac o'r bryntni yma. Os na i helpu pobl eraill, os fyddai'n gallu fod yn un fewn cymdeithas, mae pobl yn canu fy nghloddydd i ac yn dweud pa mor dda ydw i ac i ddweud sut dwi'n helpu pawb a mor garedig i pawb ac nhw sy'n agored trwy'r amser i pawb ac dyna dwi'n hoffi clywed nhw'n sôn amdana i fel yna. Ac chi'n digon, ond chi'n gwybod i chi'n llithro nôl lawr. Chi wedi trio gwella chi'n, ond am ryw reswm i chi'n gwybod, dyw e dal ddim cweit yn iawn. Chi'n gwybod beth yw'r dymder chi ynddi, chi wedi trio gwella chi'n, ond dyw e ddim yn helpu. Mae'r gogwydd at bechod dal yna. Mae'r hunanoldeb, y balchder dal yna. A chi'n cael cipolwg ar eich balchder, pam o'ch chi'n trio gwella chi'n, ac mae'r dymder yn mynd yn waith. Mae'n peri'r dymderoedd deimlo'n fwy twfn bron iawn. O dyna chi ddisgrifiad o rywun cyn iddyn nhw ddod yn Gristion. Maen nhw'n gweld y dymder
Os nad ydych chi wedi gweld rhywbeth o'r profiad o'r dyfnder yma, felly ni fentro dweud ydych chi ddim wedi dod i gredu erioed. Achos mae unrhyw un sydd wedi dod i gredu am pa bynnag mor hir yw e, os da cyfnod byr yw e, ond yn ddwys, neu'n cyfnod hir. Yma nhw wedi gweld y dymderoedd maen nhw ynddi, maen nhw wedi gweld eu pechod, maen nhw wedi gweld eu cyflwr, falle trio gwella hunan ond yn methu. Maen nhw fel y salmydd. Mae'r salmydd yn dweud, o'r dyfnder y llefais arnat. Wel, dyna i chi gyflwr. Ydych chi yn y cyflwr tebyg i honno? Wel, gadewch i ni symud ymlaen felly. Yma ddeiant, mae'r salmydd wedi gweld ei bechod, mae wedi deall arwydd y cad i bechod, mae wedi gweld difrifoldeb i bechod, a chanlyniadau i bechod, ac mae'n gweld mai tegwch yw'r cyfan, tegwch yw'r canlyniadau. Dwi ddim yn dadle. Dyma'r broblem sydd gyda llawer o bobl. Maen nhw'n neud yr hyn sydd yn anghywir, maen nhw'n clywed y ddedfryd, ac yna maen nhw'n dweud, dwi ddim yn deg. Mae'n rhy llym, ac maen nhw'n trio ffeindio ffordd allan o'r peth esgusodi ei hun. Ond nid yna beth yw natur dyn, y mae dyn yn ceisio esgusodi ei hun. Felly pan mae rhai pobl sydd heb i weld yn glir, maen nhw'n gweld rhywbeth am rhywbeth anghywir maen nhw wedi gwneud, ond y peth cyntaf maen nhw'n gwneud yw esgusodi'r peth. Maen nhw'n dweud, wel dyma pam nes i fe. O roedd rhywun wedi dweud wrthai, neu maen nhw'n wneud e hefyd, felly mae'n iawn i fi wneud e. Ac felly mae yna rhyw fai a rhywun arall trwy'r amser, ac dyn nhw ddim yn fodlon cymryd y cyfrifoldeb. Ond i'r salmydd ac i'r un sydd yn ceisio iachawdwriaeth, maen nhw wedi gweld y dymderoedd, maen nhw wedi gweld canlyniadau eu pechod, ac maen nhw'n dweud, mae'n ddigon teg. Mae cyfiawn yw'r ddedfryd. Ac yr holl anobaith, y tywyllwch, yr enaid, y dymderoedd yma, mae e dal ac yr elfen yna o obaith, mae e'n galw ar yr arglwydd. Ac mae e fel petai'r salmydd yma yn aros am y gair ond. Mae e fel petai'n aros amdano fe. Oes yna rhywun yma, falle, sydd wedi dod bob sil? Ac efallai, ond nid yw hwn yn bosib, i chi dim ond yn clywed y geiriau llym. Geiriau'r gyfraith. Dyna'r broblem. Mi fydd yna rhai yma, rhai dros y blynyddoedd sydd wedi dod ac yn gwrando nhw'n ni'n pregethu fan hyn ac yn dweud, i chi mynd ymlaen am bechod trwy'r amser ac am farn Duw. Chi'n codi'ch llais, chi'n swndio'n llym. Amal iawn, dwi'n cael pobl yn dweud wrthai, wel, bys ni'n mynd i gwybod yn eich dosbarth chi, achos ys ffordd i chi'n rhoi stŵr i'r plant os ych chi'n pregethu fel yna yn yr ysgol. Ac yn sôn fel bod fi'n llym iawn. Mi'n eich chi feddwl ambell waith, dyna'n unig maen nhw'n ei glywed? Swndio fel bod ni'n llym ac yn galed ac yn greulon ac yn rhybuddio tro o tro ac yn cwyno ar ôl mynd allan ac yn dweud, wel, mae hwnna'n mynd ymlaen am bechod trwy'r amser. Ond dyn nhw erioed wedi clywed yr ond. So nhw wedi clywed hwnna. Y trydydd pwynt fel arfer, gael bwysleisio chi, fel arfer, dwi ddim yn siŵr sa erioed wedi dadansoddi fy mhregethau fi, na pregethau unrhyw un o ran hynny, dwi ddim yn un dda iawn am dadansoddi, ond fel arfer, os dwi'n meddwl iawn ac i fy nghof i nawr, mae'r pwynt cyntaf, adeiladu at yr ail pwynt, a fel arfer yn creu y darlun o'n cyflwr ni, ac fel arfer gael bwysleisio chi, y trydydd pwynt yw yr ond, yw y gobaith, yr efengil, a sut mae'r arglwydd yn achub pobl. Ac chi'n gwybod beth, dwi'n pislo ambell waith, ydy pobl yn aros yn effro i'r trydydd pwynt. Achos maen nhw'n ddigon parod i feirniadu'r ddau pwynt cyntaf, ond dyn nhw ddim wedi clywed y trydydd pwynt. Maen nhw wedi meddwl, roedd hwnna'n llym, roedd hwnna'n galed, oedd yn taro'r pwlpit, a fel yr hen pregethwyr yn y dyddiau'r blaen, ac yn taranu. Ond dyn nhw ddim yn clywed gobaith yr efengil. Mae rhaid bod nhw wedi switcho bant erbyn ni. Mae rhaid bod nhw wedi penderfynu, dwi ddim yn licio'r neges yma, a chi ddim wedi gwrando ar yr ond. Gai ofyn, falle oes na rhywun yma sydd o sil i sil dim ond wedi clywed pwynt 1 a 2. Ac erbyn y trydydd pwynt i chi wedi penderfynu peidio gwrando dim mwy. Felly dal dig efallai, ddim yn licio'r ffordd oedd y pregethwr yn ei ddweud e, ac felly'n dweud dwi'n gwrthod gwrando ar y trydydd pwynt. Siwr o fod, achos dyna yw pob un o'n ni. Dyna fel oedd yn ei gyd. Ond chyfo beth, fe ddath diwrnod y mywyd y Cristion lle caniatawyd iddo trwy nerth yr ysbryd glân i wrando ar y trydydd pwynt. Yr ond. Rhywsut, chi ddim wedi clywed y newyddion da yn y gorffennol.
Dim ond y taranu a'r rhybuddio chi wedi clywed, ond efallai nawr i chi wedi dod ac i chi'n dyheu am glywed y gair ond. Efallai bod pwynt 1 a 2 wedi taro gatre eich bod chi wedi ddeall ac i chi wedi cael eich taflu'r dymderoedd ac yma eich llygaid wedi agor ac i chi'n gweld eich cyflwr ac i chi'n gweld ei fod yn drienus. Ond nawr i chi'n dyheu am glywed ac nawr i'n darllen adnod 4 ond mae gyda thi faddeuant. Dyna i chi ryddhad i'r salmydd a dyna ryddhad i chi sydd wedi profi'r dymderoedd o ganlyniad pechod. Bo chi wedi clywed bod maddeuant ar gael. Maddeuant cyflawn. A ydych chi yn credu bod Duw yn holl alluog, ei fod yn berffaith yn ei holl berson, yn ei briodoleddau, ei fod yn berffaith yn y cyfan, ac os felly mae ei gynlluniau iachub dyn yn berffaith, ydych chi'n credu hynny? Ac mwyn maddau, os ydy adnod 4 yn gywir, ac ni'n gwybod i fod mwyn maddau, rhaid oedd i Dduw trefnu rhywbeth. Oedd rhaid oedd fe drefnu'r peth, achos dyw ddim yn bosib i Dduw i faddau heb trefnu rhywbeth. Yn yr achos i ni ynddi. Nid yw yn gallu maddau heb wneud dim byd am bechod. Dwi ddim yn gallu just dweud, wel, na i anghofio'r peth. Gan fy mod i'n Dduw, fedra i benderfynu beth dwi eisiau gwneud. Ond chi'n gwybod be, mae cymeriad Duw yn gwrthod i hynny ddigwydd. Mae'n amhosibl i Dduw fedru dweud, o, na i anwybyddu pechod, ac fe geith yr holl fyd fynd i'r nefoedd. Allai fentro arnoch chi fydda hanner y byd yn gwrthwynebu hynny, bydden nhw'n dweud beth am yr llofruddion, beth am y lladron, beth am yr rhai sydd yn greulon, beth am yr pobl na sy'n arwain gwledydd i ryfela ac yn lladd pobl yn ddidrigaredd, sdim eisiau dyn nhw fynd i'r nefoedd, mae eisiau nhw fynd i golledigau trygwyddo. Ond beth amdana i, dwi'n ddigon neis. Yn lle mae'r linell, dwi ddim yn gwybod, achos dwi ddim yn gwneud synwyr, nag yw e. Ond dyw crefydd dyn beth yn gwneud synwyr. Ond ni all Duw caniatáu pobl i'r nefoedd heb faddeuant, ond ni all faddau heb wneud rhywbeth, achos nid yw ei gymeriad yn gallu caniatáu'r peth. Mae ei berffeithrwydd yn dyheu maddau, achos i ni'n gwybod bod Duw yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, mae'n hir ymaros, mae'n llawn tosturi, mae Duw, cariad Duw, mae cymeriad Duw yn dyheu i faddau pobl. Ond mae perffeithrwydd Duw yn gwrthod gadael iddo faddau unrhyw un heb wneud rhywbeth am y peth. Felly dyw cymeriad Duw ddim yn gallu caniatáu'r peth. Nid yw perffeithrwydd Duw yn caniatáu hyn. Mae'n amhosibl. Oherwydd ei berson, ei berffeithrwydd, rhaid cosbi pechod. Ni fydda fe'n gyfiawn. Ond i bai am hyn. Mae rhaid i Dduw gosbi pechod. Ni all droi cefn ar bechod. Ond mae ei drigaredd wedi darparu ffordd. Dyma'r cynllun. Dyma'r cynllun. Fe anfonodd ei fab yr arglwydd Iesu Grist ac mae Duw yn gallu maddau. Pam? Oherwydd ei fab. Fe ddadd Crist fel ein cynrychiolydd, fe gyflawnodd holl afynion cyfraith y tad, fe wnaeth hyn yn berffaith, ac felly mae Iesu Grist yn cynnig ei glogyn o berffeithrwydd o'i gyfiawnder i'n gorchuddio ni. Mae wedi gwneud y cyfan i ni, fedrwn ni byth fod yn berffaith. Ni ddim yn gallu un o meddwl am fod yn berffaith. Allwn ni ddim un o byw bore heb fod yn berffaith. Mae'n amhosibl i ni'n bechaderus am holl peth ein gweithredoedd gorau ni wedi cael ei llygru gan bechod. Ond mae Crist wedi byw yn gwbl berffaith ac mae'n dweud, dwi wedi wneud erich mwyn chi. Dyna'r cynllun o Duw y tad wedi drefnu. Fe afonodd ei fab i fyw a chyflawni'r gyfraith yn ein lle ni fel ein cynrychiolydd ni. Ond hefyd, fe add Iesu Grist i'r groes ac ar y groes fe cymerodd ein cosb ni am ein pechodau ni. Ac yna ar y groes fe drefnodd Duw y ffordd y gall faddau pechaduriaid. Yno ar y groes, fe fodlono Duw ei gyfiawnder ei hun, cafwyd cyfiawnder am ein methiant ni, cosbo Duw ei fab yn ein lle ni. Nid damwain, nid camgymeriad oedd y groes, i ni'n agosáu, dydyn ni, at y Pasg. Nid camgymeriad oedd nid rhyw drasiedi oedd y groes, mae'n drasiedi ar un lefel bod dyn wedi gallu croesoelio Crist, ond yr oedd yn rhan o gynllun Duw, mae tu hwnt i'n deall ni.
Ond anfonwyd Crist i'r pwrpas i farw ar y groes. Pam? Mwyn cymryd ein cosb. Ymhell cyn seiliad y byd, trefnodd Duw ffordd y gall faddau pechaduriad. Dyna pam y mae'r salmydd yn gallu dweud bod Duw yn maddau. Fe trefnwyd yr holl beth, fe ddarparo Duw y ffordd. Dyna i chi drefniant rhyfeddol. Adnod 7, disgwyliad Israel am yr arglwydd. Oherwydd y mae trigaredd gyda'r arglwydd ac aml ymwared gyda'i ef. Mae ei gynllun yn gyflawn, nid oes gwall yno, nid oes gwendid yno, nid rhywbeth rhannol yw e, nid rhywbeth am gyfnod yw e. Mae e'n waredigaeth cyflawn, am byth, am dragwyddoldeb, unwaith y mae'r holl alluog yn maddau, mae'n maddau'r cyfan. Hyd yn oed pobl sydd wedi cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol, yn gwybod yr efengyl drwyddi draw sydd wedi gwrthod yr efengyl yn llwyr. Gefallai rhai yn gwrthod yr efengyl holl y ddyddiau ei bywyd. Dych chi'n credu hwnna'n bosib? Dydw i ddim yn gwybod ble mae'r linell lle mae Duw yn dweud digon yw digon, ond beth ni yn gwybod yw os ych chi yma nawr yn gwrando, ac eich bo chi yn y dymderoedd, efallai rhai yn gwrando ar y we, efallai rhai yn ei 80au, yn ei 90au, falle wedi cael ei magu ar eilwyd Gristnogol, falle dan dylanwad rhywun o ryw ddiwygiad yng Nghymru, ac efallai ei bod nhw wedi gwrthod y cyfan a wedi byw bywyd afradlon, wedi mynd i'r byd, ond yn gwybod yr adnodau, yn gwybod yr efengyl, ac efallai nawr yn ei henaint, yn dod i weld i dymderoedd. Ydych chi'n credu bod na faddeuant ar gael? A petai lan i chi a fi, byswn ni siŵr o fod yn dweud, wel na. Ond nid dyna be mae gair Duw yn dweud. Y mae Duw yn dweud, ma na faddeuant. Ac aml ymwared gyda ef. Y mae yn maddau'r cyfawn. Y gorffennol, pa bynnag mor hir, y presennol a'r dyfodol, adnod 8, ac efe a wared Israel oddi wrth ei holl anwereddau. Y pechodau hynny i chi'n ffeind o'n anodd iawn i faddau eich hunan. Y mae Duw yn dweud fe'n faddeu i'r cyfan, eich holl anwereddau. Y rai chi ddim yn gwybod amdanyn nhw, eich holl anwereddau. Os ydych chi'n edifeiriol, fe fyna i ddod, os chi'n cyffesu'ch pechod, fe fyddai'n maddau'r cyfan. Pam? Y mae'r arglwydd Iesu Grist wedi tywall ei waed mwyn i chi gael maddeuant. Mae'r arglwydd Iesu wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Mae wedi byw bywyd perffaith yn cyflawn i'r ddeddf yn eich lle chi. Mae'n iachawd dwriaeth gyflawn. Mae'r cyfan wedi faddau. Mae'n rhad ar eich cyfan, ar eich cyfer. Nid oes rhaid i chi wneud dim. Mae'r cyfan o ras. Talodd yr arglwydd Iesu Grist y prist yn gyfan gwbl wrth dywall ei waed. Mae yno wedi ddarparu ar eich cyfer chi. Dyna i chi adnod, ond y mae gyda thi faddeuant. Chi sydd yn dod falle yn y dymderoedd ond yn poeni, eich bod chi wedi pechu gymaint nad oes maddeuant. Wel, dim dyna beth mae Duw yn ei ddweud, ond y mae gyda thi faddeuant, y mae gan Dduw faddeuant i chi sydd wedi gwrando ar yr efengyl, blwyddyn ar ôl blwyddyn, a chi ddim wedi ymateb, a chi wedi ffyrnigo a gwrthryfela ni erbyn e, mae yna faddeuant i chi hyd yn oed. Ac yn gyflym i orffen yn drydydd y gobaith. I'r salmydd fod yn y dymderoedd yr anobaith yma, nid oedd mewn anobaith llwyr nag oedd. Yng nghanol y tywyllwch fe ddath y cri yma, o'r dymder y llefais arnat o arglwydd cliw fy llefain, ystyried y glistiau wrth lef yng ngweddiau. Nid yw eto fel un yn boddi. Mae'r peth erchill i feddwl yn diwe am un yn boddi, ac dyna yn aml iawn yw'r darlun i ni meddwl am yr enaid yn byw yn y byd. Ac chi'n gweld yn meddwl am un yn boddi ac yn ildio i'r dyfroedd mewn anobaith. Mae yna bwynt yn dod, lle mae'r anadl olaf yn agosau, ac y mae'r ildio i'r dyfroedd. Y mae'r brwydro wedi'i gorffen. Ac falle chi'n gweld yr anobaith yna. Ond dim dyna beth chi'n gweld fan hyn. Mae e fel un ar fi'n boddi, ond dal yn brwydro, ac yma yna dal cri am achubiaeth. Mae'n chwilio am y fraich estynedig sydd yn barod i afael yno wrth iddo fynd i lawr.
A dyna'r darlun byddwn ni'n tybio sydd fan hyn, y mae e fel petai yn y dymderoedd. Ac ar fi'n boddi, ac yn mynd i'r anobaith llwyr yna. Ac efallai bod yna rhywun yn ei pechod ac yn teimlo'r anobaith yna, yn gweld ei brynt ni, wedi trio gwella, wedi methu gwella, wedi trio gwrando, a ddim yn deall ar y fengil, yn gweld pobl eraill yn llawenhau, ac i chi wedi trio, chi'n gweld dim byd yn y peth, ac i chi mynd yn mwy a mwy mewn i'r dymderoedd yma, ond i chi'n dyheu am cael rhywbeth, ond i chi ddim wedi cyrraedd eto'r pwynt o anobaith llwyr, ac yma yna cri yn dod o'r dymder y llefais arnat o arglwydd. Clyw fy llefain, ystyried y glistiau wrth lef yng ngweddiau. Mae e fel beth chi'n estyn allan am y fraich sydd yn dod i'ch achub chi. Adnod 5, disgwyliaf am yr arglwydd. Disgwyl fe enaid ac yn ei air ef y gobeithiaf. Mae'n disgwyl, mae yna obaith yna. Gobaith am achubiaeth, bod mae ddeiant am bechodau fel ei bechodau fe. Mae'n chwilio gair Duw ac yn gobeithio yn yr addewidion. Mae'n darllen gair Duw yn dweud, dyna le dwi'n mynd i fynd. Dwi'n mynd i fynd at gair Duw, mae'r efengil yno. Mae Duw wedi darparu ffordd o faddeiant, ac felly dwi'n mynd i chwilio ar ysgrythurau, dwi'n mynd i ddarllen ei air, a dwi'n mynd i gymryd un o'i addewidion ac dwi'n mynd i afel ynddo fe. Gai ofyn ydych chi yma wedi gweld eich cyflwr? Ond ych chi dal yn gobeithio bod gobaith i rywun fel chi, ydych chi dal gyda'r gobaith yna? Fe enaid adnod 6 sydd yn disgwyl am yr arglwydd yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore. Ond y darlun yma fel milwr sydd ar ddyletswydd trwy oriau hir yn os yn aros am doriad gwawr, ac mae'r oriau'n hir ac yn unig ac yn anodd i gadw'n effro. Ac chi'n dyheu am y toriad gwawr mwyn i'r milwr cael peidio gorfod sefyll ar ei draed mwyach, neu fel un yn sal, neu falle y darlun yw un yn gofalu am un yn sal, ac mae'r nos yn hir, a chi'n aros am yr arwyddion cyntaf o'r bore, achos mae'r popeth yn teimlo well yn y bore, yn y nos, pan chi'n sal, mae ar ei weithio, mae'r unigrwydd yna, i chi'n teimlo'n dywyll yna o'ch cwmpas chi, a chi'n aros am y bore, a'i fel na i chi yn dod o sil i sil, efallai bod na rywun yma yn dod o sil i sil yn aros am yr hael yn ymddangos yn y bore, fel na chi'n aros yn dyheu am ryw newyddion, yn dyheu am yr ond. Falle bod yna rhywun yn aros am y ond, y man am faddeiant i chi. Falle bod chi'n meddwl does dim faddeiant i chi, ond yna chi'n clywed bod yna. Mae'r cyfnod o weld eich pechod efallai'n teimlo'n hir, yn boenus ac yn anodd. Ond beth yw'r cyngor yma'r salmydd yn rhoi ar eich cyfer chi? Wel, adnod 7 yma'n disgwyliad Israel am yr arglwydd, oherwydd mae trigaredd gyda'r arglwydd ac aml yn wared gydag ef, ac fe a wared Israel oddi wrth ei holl anwireddau. Disgwyliwch felly, gobeithiwch, ceisiwch yr arglwydd, edifarhewch o'ch pechod. Yr hyn sydd wedi achosi chi fod yn y dymderoedd, trowch, cyffeswch eich pechod, trowch oddi wrtho fe. Dim ond Duw gall eich gwared chi o'ch pechod, nid oes un arall gall eich helpu chi. Yn eich trienni, yn eich tywyllwch, chyma beth, does dim o ffeiriad gall ddelio a'ch pechod. Llwch chi ddim mynd a cyffesu eich pechod i offeiriad a gobeithio bydd hwnna'n agor drws i'r nefoedd. Does dim un adnod yn dweud na. Dim ond Crist sy'n gallu delio a'ch pechod. Felly dewch at Grist. Does dim un person yn gallu maddau eich holl bechodau chi. Fe all eich ffrind maddau chi yn fod yn gas yn ond dwi'n mynd i delio eich holl gyflwr chi. Ond os ewch chi at Grist, mae'n gallu delio eich holl bechod. Fe fuodd e farw ar y groes dros eich pechod. Dim ond yr arglwydd, fe drefnodd e'r ffordd yn rhagwyddoldeb. Felly gobeithiwch yno fe, gyfeilwch arno trwy ffydd. Wrth ddisgwyl, chi'n bod wrth bwyso arno, fe ddaw atoch yn ei amser. Ac yna fydd y dirgelwch yma'n digwydd. Wrth droi, wrth ddisgwyl, wrth geisio, wrth obeithio, fe fydd yr ysbryd yn rhoi rhodd o ffydd i chi gredu. Fel y mae Duw yn gweld a chlywed pob dim o ran cyflwr y pechadur, chi'n gwybod beth sy'n wir hefyd? Y mae Duw hefyd yn gallu clywed y cri gwanaf. Felly galwch arno, hyd yn oed os ydych cri chi yn wanach na'r salmydd. Hyd yn oed os nad oes na nerth yno chi. Hyd yn oed os oes na ansicrwydd ganddo chi. Hyd yn oed os oes na ofnau gyda chi.
Cwestiwn yw, os daw y cri y mae'r arglwydd yn gallu clywed y cri gwanaf. Felly galwch arno, mae yn ffyddlon i wair ac mae gwaredigaeth i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond y mae gyda thi faddeuant. Dyna yw'r gobaith. Wrth alw, atgoffwch Duw, y mae ganddo faddeuant a'i fod yn fodlon maddau i chi y cyfan. Ei fod yn fodlon golchi chi'n llwyr lan. Felly os ydy'r gair bach ond yna o unrhyw gysur i rywun heddiw, manteisiwch arno, pwyswch arno. Atgoffwch Duw o'r ond yna, i chi'n cyfaddef, eich bod chi wedi pechu, i chi'n cyfaddef, eich bod chi yn y dymderoedd, i chi'n cyfaddef, eich bod chi wedi gwrthod yr efengil dro ar ôl tro, ond dwedwch wrtho fe, mae yna ond. Ond y mae gyda thi faddeuant. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr ysgrythyr, am dy air, am dy addewidion. I ni yn diolch am y geiriau bach yna fel y gair ond. Dy fod ti yn maddau. Yn abl i faddau, rwy ti wedi trefnu'r ffordd i faddau ymhell cyn seiliad y byd yma. Yn rhagwyddoldeb, fe drefnes di y ffordd y gall dyn cael ei olchi'n llwyr lan, oddi wrth ei bechodau, oddi wrth y dymderoedd yma mae wedi cael ei daflu iddo. O Dduw, i ni'n gwyddio bydd ysbryd ar waith yn arwain y neidiau at y groes, lle by'r arglwydd Iesu Grist cymryd ei cosb. Tyrd felly, nerthon ni nawr, yn gofyn hyn o trwy enw ac ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 35. Hosanna, Hallelujah, i'r oen fi ar Galfaria. Emyn rhif 35 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ei ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.